J'avais 12 ans et déjà l'impression d'être invisible. Des couloirs froids, des moqueries et des coups, je restais immobile. Il me frappait, me crachait des mots sanglants, riait comme si c'était banal. Je cherchais des regards, une main tendue, un secours dans ce mal. Les adultes passaient sans un mot, sans un regard, sans une question. Ils disaient que dans ce monde les forts ont tous les droits. Mon corps et mon cœur saignaient, mais jamais attiraient leurs attentions une douleur sans fin. Pour une enfant orpheline, on dit que l'enfance est douce et précieuse, des souvenirs qu'on chérit. Mais la mienne était faite de drames qu'on oublie. À 15 ans, j'ai osé parler, un souffle brisé dans un silence glacial. Je n'ai eu qu'une réponse passable: c'est rien, sois plus forte et encaisse. J'ai cherché la lumière dans ces couloirs sombres sans vie, mais le silence était maître et ma voix s'envole. Chaque rire, chaque insulte, chaque coup devenait une cicatrice de plus sur mon corps. Des lames acérées qui brisaient mes yeux d'or, celle de la faible, de l'orpheline, celle qu'on ignore. Mais à 15 ans, on ne comprend pas pourquoi on ressent cette souffrance, pourquoi on se sent déjà mort. Faible, on ferme les yeux quand les larmes coulent, les cris disparaissent, mais les blessures restent comme une force qui étrangle. Et dans le noir, j'espérais un jour la lumière viendra peut-être, mais c'est le silence qui m'arrête. À 16 ans, j'avais déjà commis l'irréparable. Comme un ange qui déploie ses ailes, d'autres ont subi mon combat. Une bonne âme a porté nos armes, son regard était rempli de chagrin et d'éclat. Elle a hurlé contre des murs, des visages fermés qui nient leur faute. Des professeurs lassés, des parents qui usent de leur pouvoir. Ce ne sont que des jeux d'enfants, ça passe. Laissez-les grandir. Mais grandir dans la peur et les larmes, c'est apprendre à mourir. Chaque matin devient un peu plus morne et dans les nuits, leur rire résonne sans fin. L'envie de quitter ce monde d'injustice si grande que j'ai fait le premier pas. Puissants s'en prennent toujours aux plus faibles. On ferme les yeux quand les larmes coulent, les cris disparaissent, mais les blessures restent. Et quand personne ne voit,
l'enfant se déteste. Ils disent que ce n'est rien qu'un enfant doit apprendre dans ce monde injuste. Mais chaque mot gravé en moi m'a conduit à commettre l'irréparable. Et regarde ailleurs, évite de croiser ma douleur. Mais l'indifférence est la pire des terreurs. Alors je compte les jours, je compte les heures, en espérant qu'un jour tout s'arrête. Mon regard éteint, l'espoir vacille, mes rêves des départs de ce monde hostile. Je marche seul dans la nuit, les poings serrés contre le froid. Et chacun de mes pas lutte contre le désespoir. Peut-être qu'un jour ils verront cette petite fille qu'ils ont ignorée, qu'ils ont laissée tomber. Mais ce jour-là, je serai déjà loin, plus forte, différente. Je reviens pour ma vengeance. Le monde change, mais rien ne soigne la douleur d'une enfance brisée. On ferme les yeux quand on ne veut en voir à la souffrance. Les cicatrices sûres, mais qui veut